एक खूबसूरत लड़की थी, एक खूबसूरत लड़की थी। श्रीमान! देख के राइफलमैन। आपका निरीक्षण के लिए हाजिर श्रीमान। आपने बहुत धन्यवाद, हमारा गांव में, हमारा खेत में आके जो हमको दिखाया है, जो आपको रिपोर्टर आके आप लोग को, आपको पूरा जो राय लिया है, उसके लिए मैं बहुत खुशी साहब, करो साहब, करो साहब। Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen alangliphan thangnat ta pajirmuve sitame ilitum Karbi manpeng kethenei poho pen, poho ker pensi alangliphan manpeng chipipon ingtung ilitum akhei aphan. Alangli sitame isi tovar keme riso ejang atum aphan lapen rong rup kachingthur aphan punon Karbi Anglong arat apharman lapen India adet apharman alangli sitame inut anok belo athema alangli Assam Regiment mate defense along alangli voreng ahoi choklemdun pen penang an Indian service, Indian arat atum aphan Bharat adet apharman alangli nangchesongpidunlo. Lasi alangliphan nelitum thangnat pajirmuve si ilitum Karbi Anglong Live pen alangliphan Karbi poho pen manpeng chipipon ingtung. Sir. To. Oh. Kardom, sir. Oh. Taro sahab, kardom sir. Kardom. Nanglitum neliphan, nang neliphan lo vangsi lahai dak la, ahut dak pilo neli choro parlo dei. Oi ta. Te la alangliphan Karbi po, Karbi jambro. Kapo, lega. Po, ya. Po lagi, po ke, TV ke jam. Oh. Oh. Langmelo ma? Neli pini ladak alangli kangkai sar vanglo. Dak dak karjulo, chethanlo, apso si Karbi Anglong ba develop aphan riso ejang atum. Kecharli pangcheklok, keklem kedam. Lapen ekdom apso si Assam, Karbi Anglong adanglo, Assam adanglo, ako pirthe adang. Dei, all India, all Assam, all India, all world. Apso si pachethangji, paklem thekji aphan dei ahirjume pilo. Oi, ta choro parlo, sir. Dei, sir. Oi, ta. Dei, kardom. Oh, kardom, sir. Kardom. Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini itum Karbi Anglong Live team pen isi prekjak abirta nelitum Karbi Anglong Live kelang rat aphan paklangpon kangtung ma lapuson lo, non nelitum kedo abangke Timung arong si dolo, Kamsing Timung arong, dak Jaipong havar, lapen Jaipong havar pulote Jaipong havar pen Indian Army along kedun cheng. Ex Army lo, song jo. Lokso Bey. Lokso Bey pulo alangli ke, laso army ke pu chingthang long tapte, shortcut ave laso army kechingthang address ke, laso address kechingthangji aphan alangli ko-an one kechepaduk laso lamu ilitum chingki thanji aphansi, pini alangli along an vanglo, pen alangli amandu dolo, apukhuri dolo, alangli arit ansi nelitum vanglo. Lapen Song Bey, Lokso Bey ke atomo sitame ilitum ingthum ponlo na. Ilitum 40 years back ilitum chedam thulo nang, 1987 aningkan dei? 87. 87 aningkan si alangli ke la Assam Regiment along si alangli voreng ahoi klemdunlo. Lasi nangli ahin pen le nangchethandun ke hai. Nangliphan aphrangsi salute lo. Kardom, katak raro, sir. Okay. Dei, chingki chethan ponbom nang, da. Da. Hello, sir. Dei, dei, hai, dei. Oh. 87 dei ko army along la bhorti det pan hai. Oh. Ta sopa dei suti dam bom bom ta be hai. Rong dei pinak pa develop lo. Oh. Lahai dei, keklem kedam tovar ta be dei. Lahai neli rong asor puta hai. Japonlo, thanponlo. Keklem kedam abi khoi ta dei. Oh. Kheti bati do, inglong arlok dei. Cheke dagi sop dagi. Arphe kheti klem dagi dei. Pukhri lahai bo dagi thanlo. Te nangli la chu kedamtang 1987 kosonsi nangli army along le kekatdun le kelongdun laso atomo sap. Laso alam ke lapulo sir ho. Diphu neli hupa lo hai. Ke bhorti lo, Diphu dolo, aban hai. Manja pen Diphu laksi la 16 kilometer abati. Laso kekat chepate neli hai detlo. Oh. Bakhotur jor hai. Oh. Bakhotur jor abodit pa neli si kekar hai detlo. So pada ba dei dei. Sakori longlo ro detlo. Oh. Neli bhalo hai. Oh. School le dunde sita hai. School dunde nangli. Bang sir to dage ka kor hai. Assam government palo, Karbi Anglong palo. Hala ke lo charli nang kenangsot ave bo. Ave, ave. Kekar ingtang rak lote. La poja lo. Kekar ingtang rak le kelonglo. Certificate hai. Isi bak approve hai do rak po. Oh. Lasi neli de bhok di jo hai. Oh. Hai certificate ulai lo. Ako jai ke bati. Oh. Ba lahai ta prap thuji rabar hai. Neli army along bhorti dunde. Oh. Kekar ingtang pi ko jalo. Oh, oh, oh. Diphu pat Manja hai. Punda Manja police pen Diphu hai. Oh. Laso 16 kilometer neli hai. Bakhotur 70 jot ma neli first pailo. Sot ke. First, oh. TV ave, camera avedet bo, reporter avedet bo. Oh. Te neli ke dong number one lo Karbi Anglong ke. Itihas do ya polo. Laso ke rip on. Avelo, ya ta camera. Avelo. A TV ta avelo, camera ta avelo. 87 ta record hai. Oh, 85, 86 ta record. Aphi ke nangli konat lo posting ke? Neli dak la 87 bhorti lo bo. Bangalore damlo bo. Bangalore ladak training pilo. Neli aphan direct Ambala Haryana hai. La Tukur hai. Ambala hai di Haryana hai. Posting dak lelo. Hadak 3 bosor klemlo. Lapen ako, dak pada pothai thulo. Ho. Kashmir Baramulla. Bo. Srinagar. Oh. Jammu Kashmir. Kisuk dai adin to pale rok lo. Oi. Ke neli ke lubok bujo. Oh. Ya to chidi det bo bang pothai li dun arlo ti. Bang na posting ali si dun arlo. To chesong de lo hai. He phor abla ka hot par hai. Oh. Adi goli baru arlo ko tu la Pakistan tu hai. Oh. Dak ke la hele jo pangthar ke aptani phari dak rore. Oh. Abu hai. Dak rore. Te nangli la chukedamtang 1999 laso Kargil aron ahut ke nangli nasi dolo sut. Asut ke Delhi, itu pada ke tangge hai. Ladak la Ranchi par hai. Ahoi kerai lo di. Oh. Pu abang ke dojok pulo nama hai. Ara abang kerai lo. Oh. Ko Rajasthan hai. Oh, Rajasthan, Nagaur district hai. Oh. Pu la ahoi long hai. Dak sini ke patak dom. La netum Rajasthan hai. Oh. Nagaur district pulo an damlo. Oh. Lapen laso ron hai jutkok lo bo. Hai ta hai de lo hai. Netum. Oh, oh, oh. Padu jok pulo lo. Oh. Lapu ahoi kerai pada pada hai. Oh. Lapu netum abang di. Kiju ta jutkok lo. Oh. Hai ta hai de lo bo. Training ahut ke kopi pilo nangliphan nangke-en ke? Halaso ahut ke nang 87 ahut ke non a training pen aphrang a training sabo kacheprek do. Netum training ke dukpi. Oh. Iso kuju ta hai. Oh. Ako ke 80 ke tokna ke iso ya tiko. Adi ke tu ta koila hai. Koila apa sa di tu na ko ja. Oh, gas avedet mati. Avelo, koila hai ko. 2 baji thurang po. Koila hai. Oh. Horpo, so koila hai di. La pachu et pa akri ba jisa dang po. Upaya. Ik di tai ko abosta ke tero thek thek abu ketok aja lo. Oh, tok pak non di asam da. Don ke non apek ke tata apek mok ke tata tata ni mok to. Asap do pik ro, joy pik ro ke. No, joy pik. Hasut ke nal tu jo. Koila pen long lo di. Ata ta hai. Bosta si long 90 kg. No. Ike laso 90 kg ke hai. La aki kecho hai ko. Thek, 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 ekdom jira soda aki hai ko. Api pli hai. I clear lo. Tam group dam sai delo. Oh. Dukpik deko. Hasut ke di. Soda cho ki beta belo ho. Hoda selo. Oh. Chok. Oi, stri pipo, soda jalo. Oh. Dukpik. Ke poisa ta hai. Oh. Dorma ta hai. Oh. La plak plak pharo sielo, aka bab do bono ta. Alo. Te nangli kedun cheng, Assam Regiment along kedun cheng, ahasut abainong ko-an lo, chiklo bang? Dorma ba? Dorma. Pharo therok e. Hasut ke? Kedo ke pejolok je 32,000 lo ko. Kuri thok ke hini lo. Oh, tar mane non abang ke army atum abang ke present alanglitum active army atum abang ke personnel atum abang ke long ke 80,000, te 85,000. 55, 60 alo hai. Oh. Lasi do 50% lo mati. Oh. 32,000 atum long lo hai. Nanglitum 33,000, lake 35,000. 30 tarik te long lo. Oh. Non smart do bo, smart aki. Te nangli la Assam Regiment lutle aphrang koso regiment abang si nangli lutdun cheng? Aphrang de Pioneer si bhorti cheng lo. Oh. Pioneer, a center ke Bangalore. Acha, Pioneer pu alamo sabo than tha Karbi Anglong Live kelang. Pioneer ta di, oh. Pioneer ta lapu la. Ko ke keduk det ahut ke army atum ta aphrang keduk pik mati. Oh. Ahoi lo hai. Oh. Fencing. Oh. Tar ari hai. Oh. Fencing ke bodai nak pudi litu. Oh. Pioneer hai di. Pat bom hai di. Bom pi pak. Oh, landmine. Landmine, mine. Oh, mine. Mine detector itu reclaim. Mane, oh. China atum vang tadi aju tadi. Oh. Sebagai pasik sak apa hai. Mine. Lagi kita pun Pioneer. Oh. Kan last tak 2 bosor dolo bo. Oh. Ko dak reposting la, dak reposting ba, ko infantry lo vangji lo. Oh. Assam Regiment lo ke hai. Oh. Hele kethe sai lo ke. Oh. Hadak pensi nangliphan posting la? Reposting dalo. Oh. La kai all Assam atum ke hai. Oh. 100-200 jon hai. Assam Regiment lo, Pioneer pati reposting dalo. Oh. Te Jaipong havar pen ke hasut ke majok ta Indian Army along dun? Non ta avelo. Non ta ave. Avelo. Delhi dalo. Oh, laso havar pen ke? La Kosari pat badet pat ke, Boro pat badet ke. Boro atum ke do bo? Do, atum ke do. Atum ke BSF ta do, army ta do, CRPF ta do. Te itum, ilitum Karbi atum choi lo? Ave delo, dun bak badet, udu do delo. Iri so chipa dun bak delo, Delhi hedi, sa. Oh, pun. La Diphu hai. La border do bo, 5 kilometer hai. Oh. Ajo Delhi 3 baji bak kethu, chipa do kekat. Oh, kekat le hai. Kekat. Oh. Lasi ke la aphi interview dang alo bo. Oh. Interview kalilo. Cross country hai. Oh. Kekat chepa de endurance hai. Bot japat Diphu dri sai dalo, glak sing la. Ek number neli. Neli le bang thepik ya polo. Ta laso bang physical bang di. Oh. National hom ta. Oh, lalo, lalo, lalo. Sole Karbi Anglong de ke, ti, ante nangli la retirement komantu ningkan si nangli retirement? 86 adekar. 86. Di nangli 2006. Oh, 2006 si? Retire. 2006 bang retire 1 April. Oh. Punjab hai, oh. Punjab Jalandhar hai. Dak si retire hai. Dak si retire hai. Kapurthala pa. 36 Infantry Brigade pasi retire hai. Oh. Ko 2006 pension bang lo. Oh. Ako 2007 adekar hai. 134 TA. Ta eko hai jo, eko kep hai. Nabri thi, nabri daplong, nabri. Oh, no, no, no. Nabri forest hai. Ini tum si dak, dak. Dokhor te dam hai. Oh. Itum bang sa kep hai ba hai. Oh. Bathik lok dok. Oh. To da do, 134 TA hai. Thekpi ke lo akam lo, eko tak phut. Oh. Dak ni 10 bosor klem lo. Oh. Ante nangli retirement det aphi ta non nelitum karjulong abang ke nangli ako sentry post ta klemdun thulang. Ako klem dun lo. Konat si na camp along hele kebi, bomb kebi, lahai adim along nangli ako sentry ako post ta klemthu. Dak, kopi pusi nangli ladak retirement det aphi ke monit atum ke rong chevang vang. Hem piso so atum along nangli ako puthot ako mane Indian Army aphan ako kecherapdun thulo, voluntary. System lo. Oh. Ministry of Defense. Oh. Ministry of Defense mane Army atum aphan latum di. Sob factory lake. Oh. Bomb, oh, di. Lahai kebonai a factory hai jo. OFC. Oh. Mane Ordnance Factory Chanda. Oh. Laso along di aphan bang le tarang kilo hai. Oh. Ek service ke dai pu civil kali. Oh. Civil jong thek re tabe di. Oh. Bordi lok le. Oh, civil. Ex-service dei. Civil do-an pipe. Ex-service dei. Oh. Tini padak palo di dap lo he. Padak ta klem padak kok lo he. Oh. Ta bode ko lam deli. Te hala dak mai ko-an lo nangli bainong kelong ke? Dot kelong kadak 27,000. Lapu 27,000 pulote anke lapu nangli kelong ke retirement pension tangka ta, pension tangka ta ko-an ha? 32,000. 35. Anke hapu ko-an lo? Hapu abang ke 27,000. 27. Total ko-an po? 40 dak pe dap kai po. Oh. 47. 50 po? 50 apar oti. 50. 55 bak dia po. Oh, la-an le po di. Oh. Lasi. Te koson lo rong vanglo te pipi lo nangli keklem? Nangli aphan ke rong asor atum nangchethan than, rong army vanglo pulote osomar atum kacheho ke oti nangli osomar aphan peri vanpi. Lapen nangli kecho jun ahormu lapen nangli rong ta kaita nangli hem ka, tovar ka pen chenglok, tovar selam pen chenglok. Are sibe nang. Oh. Hola bo, are kalu theklong lo bo. Oh. Pen nangli ke rat aphan ta karahi sarahi kadokave ta cherap. Pipo do, pipo la rong kerolo. Nangli pidunpo? Pidunpo ako. Pipi lo pidunpo rong? Karahi kethe lo, phole kethe lo. Oh. Akuk lo, la pa la, kagu ya sab la kethe bo khai, lo plak kethe bo khai. Steel hai. Lahai pidunpo? Pidunpo. Oh. 6000 ba tangka ho pidunpo. Ko bolin ta pitu bosol. Oh. Pada rong sor hedi. Oh. Pacheru jok plot po pol. Good. Ili lo. Pangcheng po bo. Ke master tum do bo. Hatum ta ke. Hala army le pidar por itu ta pidar po siru po. Hala kiru kiru po la po. Hala kopilo nangli kipuji ilitum, Karbi ariso atum la-an kethe keding atum do di. Apor phalangno chot titi. Hala. Pulote alanglitum aphan nangli son son di nangli ta inut Indian Army along mate Assam Regiment along kelongdun ajoine si nangli ta non retirement tangka poisa ta longbomlo. Non nangli extra sentry post tame nangli klemdunlo. Non ke nangli ke, non laso arta ta nangli ke 60,000 something ke nangli longbom lang. Athe. Pulote kopi pusi ilitum ariso ejang atum pi pusi army along dun, kedun, defense along kedun aning hang vangvedetlo. Pilo puji. Lasi akali dang thani po. Ke kat kata kachepate. Oh. Tang thani lo bati. Oh. Laso phuchi bang hal sok long thek lo phuchi bang thek lo bo jong. Dili di. Ikhe lo hi abi jong da ka parphang itu tu hodang jong. Laso tovar. Purota ju. Laso kak tak jo de ba army lo hai thoroti. Ke kata hai. Oh, dalo ba kabang dua training podo. Oh. Kopi dulu. Dah, dah. Oh. Dah, dah, si udu thorlo. Oh. Football le pathu noi, volleyball lo, boxing lo, itu kala, itu ta ju, kobalu. Jite kitab hai. Infantry bari ko. Oh. Kata ke kaita three dulu. Oh, oh, oh. Ado ta ye, phone tek lang ju. Phone tek. Tagra ra. Phone ke thok si tagra ro ta. Tagra ra ho. Take Sar lapulo, sa pukhuri dili di. Oh. Laso apar ko pukhuri dolo he. Oh. Ta dili la 87, 88 pat he. Sorry, kat pat dili di. Oh. Army do thui pa di. Lahai, dili pa cherap se he. Oh. La ok jok bomlo, pangkhai bomlo. Di, alon pi bomlo. Oh. Nangli seki bomlo. La inglong ta nangli rit lang. Kalang ko dili lo ata. Lalo di. Chek seke, chek ebe he. Oh. Bokorba chek ebe e bomlo. Aphrang ajat ave he, kephu lok he. Ato chek e bom lo. Kephu pavir bom si, chek ave bom lo. Alangli rong vanglote, rong vanglote alangli la mena amandu dolo, pu amandu dolo, arit dolo. Lapen ladak inglong arit along sitame alangli laso jo, lapu cameraman pu nangpaklang o. Jo laso pukhuri alangli labangso pu pangpen dunsi dak suri suri ha ok jokpo. Anke ningkan isi pen ningkan hini pen pulote alangli laso ok ripo. Anke rong isi aphanta adon tin ejon jonni lapuson thak praipo. Ke latum alanglitum ke January achiklo nanglelo pulote hem isi rup isi an esan ta cholinsarpo. Lapen lahelo jo, alangli kachepaduk amu ke la rong vanglote lahelo. Lapen alangli mandu ta do, lapen dak inglong ta penang an alangli thengpi thengphang ke-e do, chek keme pen chenglok. Lasi ilitum lason si ilitum kadokave ta klem hur nangpo di. Oh, ba. Atovar lo, dei. Bo gari ta phego te he. Khori bila ta gari ba di pulo sa, atovar phe de cholo. Kerai ta yo, dei, dei. Lahai ta lahai, pai plak se. Rong di tok, alo da pha. Kela alo da pha de. Lalo. Ili hem ke poka avelo. Chek thekpi palong si ke bolai dak ke. Oh, dana paklang na. Oh, dei. Dei. Ke la ke, dei lo. Dei hem lo dei. La hem lo, la lo. La puru. Puru ke? La ke yo. La ke sok puru lo yo. Mo throk si ke, mo sari kuri he. Sok dolo he. Hoi, to churu. Churu parlo ke? Hoi, to. Ala sok puru. Ikan si chori chira pa. Apa ada lila? Oh, service hai. Laso la kapur tu la, jalo tu tu. Kesar la aku chuthai puru. Oh, lalo di? Kala kudu arja lo, kai do hai. Tadi itu deh, service deh. Deh. Ta ta lo. Ta ta kala lo. Takra Rahul bo? Takra Rahul lo, ta. Kita lo. La ho Delhi, no, la TV hai. News lang phan lo TV. Oh. Ke lapu ke ya. Hai, la alhi tu ba hote. Hai, kedo adi pulo hai. Alhi. Ba hote. Dorap tu ba hote. Tangte tu se ba hote. La, la. Sa hote jadi. Hai, ko la ta. Jadi tu la. Aram saro jadi. Pung jadi. Ba hor lo. Tak aja. Ako kuari hai. La ya. Lari dolo, dak lang dolo. Na kue bisi dolo. Kue. Lapu ke ilitum Indian Army mate Assam Regiment along, alangli ke retirement lo. Retirement et pusitame alangli ahem arit sitame alangli chepangchopik, bari bithung punon. Lapen hem rit kelang, alangli army along kedodun sek ke hem rit kelang abangke, pu alangli achor lo, alangli kachinghon nei, ani amen koson ne? Kajek Timungpi. Oh, ani Kajek Timungpi. Timungpi. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame akiru pipajirlo. Lasi alangliphan thangnat pajir muve site Karbi apu pen si. Bo tabe keklem selok te laso idok do bompo. Alam do Karbi Anglong tadi. Lapen nangliphan thangnat nangpajir muve lasi Karbi Jamborong. Oh. Oh. Hai. La. Chevoi thulo. Di ba, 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 di. Ano ba? Oh. Sa di, di. Sonsi chothor le. Laga jo, laga jo. Oh. Laga jo. Thek abang tu pe ke laga jo. Oh. Thek available laga. Oh, lasonsi di. Thek side laga. Bota hai. Oh. Thek do, thek do. Hai di. Oh. Na posi di. Oh. Di bo ja. Churu parlo ke hai. Thek kare. Oh, ba sok ta kete ta ko. Hep ta ba ko lo pute ne ba ko si ko tu ba ko na ho. Sok ta ta, sok kete ta. Ini ba cha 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 ta jo. Tera ko ta ber. Yo. Oh. Ta ta jo, wo arki aji de lang ko jo ho. De sar tu ba. To, to lo bo. Bokan bang lo lo kidu chek lo kilo ra. Hor he. Kidu chek lo pilo ho. Eta arbi ahor jut ok lo, rong ahor jut la. Di. Lalo. Dei ho, dei pa ahor jut la ho. Hor ke dei jut latum si vang lo deta. Oh. Safety ke vang di. Dei ke la lo, dei kan jote he bang dei tar karpi he. Hai hor lok lo. Oh. Dei hor ke re bok, pivel chukri hor ke lo. Hai hor lok lo kejut. Choro. Oh, la nanglitum arit alam nangkana. Kalang lo, pute jo. Oh. Lake hidi lo. Oh. Ke bari, lake di. Oh. Pachu, dagu dut beri da. Oh. Kesa to bari lo. Oh. Puta tu se bari lo. Dei to bari ke helo la. Oh. Wala. Sila, pu ke inglong long jon laso inglong enan lo ke, pu ke plari le. Ha, na, itu kita wala kejut lo. Oh. Pu ke jut lo, hajai pok le rai rai. Oh. Lo khot berok ke di. Oh. Kejut dap lo. Oh. Ha puta rong lo, khot berok lo puta. Oh. Pu parai da. Angbong dokok. Te la langsun ko-an helo lang la, nangtum along. Langpat ke langsun ke helo helo. Oh, oh. Adha kilometer ko lang bo. Adha kilometer dolang di. Kok tar langsun he. Oh. Koson lo sok pini ke mesen bo. Dak lo bo. Oh. Bepik lo dak lo ke. Dak lo mesen di. Seri seri he. Oh. 20 mut, 25 mut kedo. Oh. Koi koi hari koi. Oh, phobak kedo. Laso khor ke sok meeting lo. Oh. Lake iklok ahar lo. Oh. Thoi ahar bitin lake. Oh. Kedam ahar bitin. La. Tadi pachori lo sir. Oh. Sorkar thaba ready. Lahai atovar ready ho, pa-develop aphan he. Oh. Plak lali subsidy kapche la. Kedo he. Oh. Sipai pen he. Oh. Laga kebuchon la. Oh, ha, suti. Asi son adhikar. Aduh, no, cameraman. Asi son adhikar he. Oh. Laga kebuchon helo la. Oh. Anke. Oh. Itu kan bobo he. Hadi bobo, tovar tovar abang, tovar bilang di. Ban popo bobo ban he. Kilo nangtum arong kavi ke non ke, just minute. Ni do bang ke jo, dak thari po. Laso tovar hedi. Tovar abang bilang. Pokada kala, kalite, ala longle ke tapi he. Rabis. Rabis hedi, thokda kala, kwari. Hola ba langso do bo. Kokta langso he. So alang hedi, dak van dak poro. Oh. Lang pa tovar, lang so dia. Oh, so lang dak van mi. Van dak van melo. Pipe pen, pipe do te van melo. Oh. Pipe, tidak ba pipe ho. Dak te ki boda do te, ro sab ching mi ching ki, 24 ghonta lo lagi. Current ta dak delo, jata dak delo. Current mang dolo bo. Current do do. Hemso pini longlap lo mana tu? Long bom lo do, pi bom lo. Pi bom lo di. La bang pi bom lo. Ta jo tovar jo ke do. Tovar abang, tovar abang jo, tovar abang kenangsot na. Ke di jadi. La. Lake alanglitum dak Timung arong lo. Asan Chom. Asan Chom lo, lapu ke inglong, inglong side lo. Inglong lo. Pen lapu jo, alanglitum bari bithung ta langme-o. Nanglitum arong alam sa, sa than tha. Nanglitum arong alam. Kalang lo. Itum arong alam pulo. Alang arong sopi lo. Lake Asan Chom lo. Timung Kapsing Timung arong Asan Chom lo. Ta kadak ke di. Teke bongkrui, hijar ajo lo. Da, tama. Tora bang, bong ajo he. Chek sudo ajo pat ajo, dak, dak pathir lo. Dei. Lahai kove bithi elo te, dok bi ulo jo. Kove bithi. Oh, bithi. Lalu, lalu. Kesele le ajo delo he. Oh. Kiche he dei. Te nangli phusar, phusar akai ahu komantu si laso arong keseng lo. So keseng ke pedega to poda to 70 bosor. Kedo nangpo. 100 bosor dolo. Aphrang nanglitum nangpisi vang lo. Ho, Longdangpi. Oh. Sodarek pan ke. Longdangpi, Longdangso po. Hadak puji dak rap lo, dak Tebuk asor, Terang asor. Oh. Rongpi asor he. Oh. Halo oksar atum ada he. Oh. Apo pai atum he. Aphi atum. Hadak pusi tu bang ke. Terus ke lang do, pa lang do. Ho dak. Oh. Ya Longdangpi. Oh. Sodarek he. Oh. So teke bongkrui he, di khorchi dahur he. Oh. Lahai. Kelak do ba he. Oh. Tadi liphu lo khot be he. Oh. Lasi bang sebat la, iklo po thoi la. Oh. Dak Tebuk asor. Terang asor lo. Ako lo Rongpi asor he. Khoi ban la bol si. Aphrang itu iklong itu ke phu du phi tu ke. Iklong si du. Ha koron thi he. Lang Teroi, lalu la Sodarek he. Ha naga tu patra penu. Aku naga tu pikut hada. La hadak pasi tu dak dak rap ya. Dak bang ke dolo 100 bosor. Ta do ta dili phu tu bakai ta dak. Do, do, do nangpo. Oh. Dolo ke. Yo, pu lang tha jo, bari bithung kado, eta lang mesen. Lalu, ada jo. Ta kera. Oh. Kechelak abang. Oh. Ini but pilo he. Kalang lo. Te lapu, oh, pu sar alam. La alangli, neli lokhai hedi. Oh. Rong rang lo pute ekdom la tovar anta sapha lappo, ekdom dolong anta color pi lappo. La signboard anta ekdom tok pamepo, color pipo, ajo lapuson lo rong aphan. Oh, nangli abang ke? Kiru, kiru par pipi ko piba budhai. Ya, amun chia ron. Lalo, lalo. Oh, choro par lo. Sidi delo lake. Oh. Adung thokvik. Adung thokvik di. Kagura Terang dolo. Oh. Kata boyok he. Oh. Kosong dolo. Oh. Ahem do lake ya. Ini ya, bukan lagi. Lake. गाली लागो उसको। Kalang lo, kagora lo ke. Daily karo, daily bu, daily lo hai. Oh. Daily bu. Vanglo, non tu tovar anta arkhok lor lo. Lasi tovar mepik lo. Sa la army kedun. Army dun abang lo. Army kedun amen koson lo nangtum ke chehang koson lo chehang? Ne korpo lo. Korpo aron lang ma. Oh. Laso army a-ik ke niti apa sih kan ke. Ante la nangtum arong pen ke army ke la inutvet ma? Inutvet, ave la inutvet. Inutvet di. Non aphi riso ejang atum ta chepadun abang ave ma? Ave. Theklong le ave bo. Theklong. Te koson lo nang saidu aphan pilo pupo ke ante? Kechoro na po. Kechoro lo, saidu aphan ne la arkhok lor lo. Tovar alon dopik lo. Rong rup pachingthur aphan ta kaita. Dolo. Oh, rong kacherap chitu pen chenglok di, rong kapangthir pen chenglok. Lalo. Rong alon do nai aja nai puta lake theklo. Theklo di. Theklo. Aphrang aphrang atovar ta panlor pu la rong pen. Rong mentu tu si elang vang vang lo. Pining la non non lang bon ho. Oh, non ne phong vang pute ako chedampo ketong tong vangve, son son vangve. Ningkan phli pho an an ya kevangve. Oh. Chiklo jon ni jon hom pen le chedampo kevang thulang pu kalilo. Oh. Ningkan pho therok an an lo. Oh, ita. Choro parlo nangtum ardik-o lo ke di. Pisi kevan lo ante? Ha? Pisi kevan lo? Jo, ingke anda anda, ingke jo do cho. Oh. Ingkan serong. Oh. Ketheng ta kachevan si jo. Dan de choro parlo da. Oi da. Oi da. Serong do o. Hako pen ta he. Oh. Kala. Oh. Rong asor aphan ta chelang o. Oh. Anke hadak le dam seta. Kevang ati la pini ni asiri le vang seta osomar aphan ta ron ni krai po. Ke solai ta mi o. Oh. Isten mi ason anke nerong pen ta chelang lo, don thap ta chelang. Oh. Itum aphan ta nanglang dun bom lo. Oh. Kopilo puji ke alangpaliphan ke? Oh. Alang. Neli pu akorte kebi. Kebi. Ake bisik lo. Bisik lo. Neli pu akorte bang phong de. Oh, oh, peri nang ipa. Oh. Ake bisik lo lo. Neli pu no alangli puji si klem. Oh. Mane family han chinghonpik, mane rong. Rong paklar ri hanta, rong paklar ri hanta pida alangli, ero neli pu hedi. Mane ekdom aning hangpik, mane aning hong chinghon. Oh. Oh. Anke rong aphan kebi kethe mane son kedo kata mane aning sampik. Alangli lapuson kecho ischar vet tame chethakrai. Lapuson aning sam do. Alangli han nelitum ta neli pu aphan tame ase kurvang thu, anta kurvang thu. Lapu neli pu ke chevoi gel hedi. Jona tarik. Lapu neli pu aphan ta chevoi ta neli pu nangchinghonpik. So chevan neli pu tangka maha kadokave tame neli pu chelang. Lapik na tu korte family chephang none mane pik. Mane neli hem isi bong ason lo mane korte yang chephang none. Don rap pen ta. Kalang. Chelang ulo. Masi aphan choro atum non pini an nelitum chetong long. Kalang. Atum pen chetong long. Chethekrong ke ning samlo. Mane neli pu ta apor do verve. Neli pu non suti kevang alangli army fugiar leng ta. Natum chingki ta nelitum ning samangpo. Natum neli pu ta choro pilo nelitum. Tangro sir. Oh. La aphrang ke di. Oh. Ye kar ke aphrang ke jo. Oh. Ho Kaziranga pan hai. Oh. Longdangpi Koronthi hai, Longdangpi vangpo. Oh. Phuchi banglo ka pu idar hor lake. Oh. Idar khuno la. Ho. Oh. Ganesh Pothar. Oh. Di. Rang la sok cho hai, don pote be ho. Ada do mane kaj kep lake vangve. Idar vangve. Nangli la pilo selam ke? Lake lapulo ho. Laso arlo ga ko bota ingdar singli jolo jo. Oh. Lapen ingdar ta helat bom na bomlo. Oh. Ingdar kere ka jalo si de hedi. Oh. Nini idodo pan he. Oh. Lasi dak amurti bore de. Oh, murti selam ik dala. Selam inara murti. Dai so goda se. Oh. Lake laso aphur ita jo. Oh. La dak ni kan pharo de ko de. Apha, laso aphong angkur he jo. Langkang lem kipor kipur apor he. Angkur odam pensi thurui borai de. Oh. Lake thur-elo lake. Oh. Tok tok ta lake. Lang along si hedi. Lake ko di kan kechinip tang kathik pilo. Oh, choro parlo ke. Thurui borai de hedi. Oi. Nangli rong vang lote lasonsi. Neli ke lason ibo dalo sir. Oh. Sai pun ketok di. Oh. Pada tovar ketok ai lo. Oh. Dolo ko lo di. Ada sai di di. Oh. Rong ke ati sai di. Oh. Ada ke pat di lo. Sai di apa? Sebar tu teh. Oh. Sai di tu sir. Oh. Lasi kita practical hai. Ah. Kita practical. Oh. Kita tok kan thik sar nahi kan hai. Oh. Choro parlok hai. Ai da. Itum dak Timung arong lo ke di. Alak lo. Timung arong dak nanglucheng a-bridge lo dak ke. Laso aroi amen son lo ne. Langsumepi aroi lo. Ha? Langsumepi alang. Oh, Langsumepi. Aroi lo. Oh. Laso Langsun hai. Oh, laso aroi. Langsumepi dak ke nangli hala. Hala post kori de. Go. Nangli arong vang lote jo lasonsi. Rong kapaphursi lo ke sir. Village Kamsing Timung arong. Nahok le dam ta lake, phone vang lo, video camera. Tagra Rahu puke kaita dolo. Dolo lake. Bipha lo la Tagra Rahu puke. Kak Tagra po, Dongbe. No, kaita deng Tangra po. Tagra lo kaita Dongbe. Oh, yar ta do avi oh, pola lo. Apa ka lo lake. Kaita Tagra Rahu. Lake alangli signboard lo. Asal si rong a botol lo. Rong vang lote di signboard, ilitum penang an arong do, Karbi arong do, signboard ave. Signboard ke akenangsot thepik officially laso record aphan di. Non alangli amena arong aphan jo signboard ta cheselam lo. Lasi bang parok arong, nahok arong pusitame ilitum signboard theklang ta Karbi arong penang penang ilitum signboard theklang. Lake. Ilitum choro vek nangji, Lok Sabha kehai aphan, alangli Assam Regiment retirement det aphi sitame alangli non anta dode sangse, lasi alangliphan sitame choro parpik lo. Lang lo. Baluram ka badan, Baluram ka badan.